Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja bicibbar, 6 tarik Marc, 2025. Aijjar hóboror surhi. UN or elan, Rohingyar ration homaibor. China toiyari, Rohingyare wafes dibor kucíc. Chinar hókumotor toiyari, Amerikar loi lorai goribor. Argentinar kuthor dóribor arrest warrantor ASEAN or kucír mubarek. British hókumotore aros, Malaysia, Thailandot foóñiccé de decóitta ókkolore Bormat wafes nodibor. Mog bagi dhaiyar shooting sai Mongdo cóoror perecan. Mog bagi dhaiyar sáñti Rohingyar zulumor perecan. Bangladesh Cox's Bazar kemot de Bhasansor diyam modde asé de Rohingya refugee lakkán beca beci perecani de lussan óde híndilla mabola boni aiccé ziyánore UN, United Nations, WFP, World Food Program or torfóttun Rohingya refugee lla ehónor thaimor modde 12.5 dollar US modot gorí aileyó aiyédde macor modde 6 dollar foijjonto di zaibo buliyó UN edde WFP r torfóttun elan goijjé de híyanore héndilla kemor bútore asé de RRC, Refugee Relief Repatriation Commission or zimmadar Mister Rahman or torfóttun elan goijjé. 12 dollar ottún 6 dollar ration homai aiyédde óile e Rohingya refugee ókkol muúmikká kemor bútore háite loite solafira goitté de héndilla amodoni no tákedde óile kemor bútore din bodin manúic bari aiyédde híyanor fúañtila héndilla Amerikar hókumotor zibá USAID de international daittor hottún modot goitté de héndilla ration homai de híyanor modde Rohingya lakkán beca beci lussan óde héndilla mabla loi muúmikká mukabela gorí sa foribó buliyó RRC r torfóttun elan goijjé. Yián óiye de UN report. Chinar President Jinping or hókumotor ambassador Bangladecót asé de Mister Yuan edde Bangladecór hókumotor toitte Prime Minister Muhammad Yunus or hókumotor Foreign Secretary Ambassador Mister Jasim loiyóna mocora goijjé de íbar modde muúmikká Bangladec edde China loi taallukot rakí Bangladecór torki goríbolla de sóiyi democracy boni aibólla buli Chinaye hámica sáñt di zaibo de híyanor fúañtila Myanmar Arakan State or bútottún 2017 modde zulum hái Bangladec Cox's Bazar kemor bútore miliyonor uore foijjonto perecani hálotor modde fori asé de héndilla Rohingya refugee ókkolore nizor decót wafes Arakan State or modde zai fare de héndilla torika loi cántir torof mabalare hól gorí modot goríyana Bangladecór saidor torfóttun hámica Chinaye sáñt diyana wafes Rohingyare donor modde modot goríbar asé buliyó hoiyé. Yián óiye de ministry report. Amerikar hókumotor President Donald Trump or torfóttun ehónor thaimor modde power re gosí loiyóna héndilla baár decóttun beca beci tax ókkol loi zaibo buli hoi elan goijjé de ér bútore China torfóttun yar age 20% foijjonto tax loi aile ebaror modde 25% or uore foijjonto tax barái zaibo buli hoi Amerikar hókumotor ministry de President Donald Trump or torfóttun elan goijjé de mabela loiyóna China President Jinping or hókumotor Prime Minister or torfóttun héndilla kisímor mabela Amerikaye gorí aiyédde óile muúmikká Amerika loiyóna Chinaye ze honó hálotor modde lorai goríbolla héndilla hátiyar de technical de siyasi torof loi ze honó torika loi China loiyóna muúmikká Amerika loi lorai uggúa ói zaibo de yíanor modde Amerikar uore hámla goríbolla hámaka toiyarit asé buliyó Chinaye elan goijjé. Ar Chinaye Amerikare honó hálotor modde fissá noóri mukabela gorí zaibo de héndilla ekkán domki di aiccé. Yián óiye de China report. Myanmar Military Council or toitte President Min Aung Hlaing or hókumotor dayor Military Council miliyóna 2017 modde Rohingya ethnic minority re koum, dórmo, zat forok gorí beca beci kotole am edde, genocide edde, rape edde, bolotkar edde, sexual harassment goríyóna decóttu mari dóri kotole am goijjé de héndilla military ókkolore duniyar High Court ziyán Argentinar court or modde héndilla Burmese Rohingya Organization, BROUK or zimmadar Thongking edde héndilla international lawyer loi mili military dóriyana sáza di zaibolla buli moddima kúliyana Argentinar kuthor torfóttun arrest warrant zari goijjé de híyanor modde zibá APHR Asian Parliamentarians Human Rights or zimmadar Roma de Masi de héndilla aró beca beci AHPR or zimmadar ókkole military dóribo hoiyé de yíanor uore Mubarek edde héndilla aró military ore saf dibolla de Rohingyare genocide goijjé de yíanor modde sóiyi bisar re faibolla buli APHR or torfóttun hámica sáñt diyona zaibo buliyó hoiyé. Yían óiye de APHR report. British hókumotor Prime Minister Starmer hókumotor parliament edde héndilla embassy ókkolor muntu ziín niki Malaysia de Thailand or modde foóñsai de Bormar decóitta ókkolore dóriyana wafes Bormar modde foóñsi nodibolla buli héndilla London or modde beca beci Bormar decóitta de British decóitta ókkol mili horotal goijjé de híyanor fúañtina Bormar decóitta ókkole Malaysia de Thailand or modde zulum háiyona foóñsai de héndilla manúic ókkolore modot gorí sáhara dibolla dorhás goijjé de híyanor fúañtina. Héndilla Bormar military council or hañsé wafes foóñsai dite óile manúic inor uore beca beci zulum edde héndilla military ye hátiyar dóraibolla de héndilla beca beci naingare siyasi toribolloi saf dit fare de híyanolla buli manúic inore basaiyona modot goríbolla buli Thailand or de Malaysia de héndilla atarafot decore dorhás goijjé zibá Star of Myanmar Friendship or group e aros goijjé. Yían óiye de UK report. Myanmar Arakan State Maungdaw cóor Menglaji de oinno cóor ókkolor modde asé de Maungdaw area modde héndilla zibá Arakanor bútore Mogor torfóttun hátiyar dóijje de Mog bagi Rakhine Army e hóde ítara héndilla Rohingya ókkolore dakiyona farar modde fothó de héndilla nam geram ókkol loi aiyé de hínor modde ekzonor fise Borma thiañ 5000 or uore foijjonto thiañ ókkol loi aiyé de híyanor modde thiañ di no faredde óile manúic inor uore beca beci saf ókkol foredde yíanor fúañtina. Héndilla Mog bagi daiye Maungdaw elakar modde farar modde manúic ókkolore shooting site goredde híbar modde Rohingya ókkolottún beca beci tokolifor hálot loina thiañ foicá ókkol di za forer. Ar sairor torfóttun Rohingya ókkole hagos yíanor modde nam lekédde eçe Rohingya ki dórmo mane dórmore yó no leké, kessú zagar modde Bengali lekíbolla de héndilla kucíc goríleyó Rohingya de Bengali no lekíyona Muslim buli hoi lekké de héndilla asé de híyanor fúañtina. Héndilla din bodin beca beci manúic ókkolore talac gorí de yíanot beci sintat asé buliyó hoiyé. Yían óiye de Maungdaw report. Myanmar Arakan State Maungdaw cóoror Hawarbil héndilla Mog bagi daiyor sairor torfóttun power loiyona mozlum Rohingya ókkol IDP camp ot de toitta refugee boinné de héndilla Rohingya ókkolore óiya noiya group or modde asé buli hoi Mog bagir hañsé hóborore zanaiyona zulum ókkol gorí aiyé de zibá Ekram bafor nam Rashid Ali ar íba Maungdaw modde beci Rohingyare zulum gorí aiyér buliyó Arakanor bútottun perecanir sáñte Arakan Times or modde report goijjé. Héndilla Ekram hóde manúic íbaye beci manúic ókkolore dóri didi híbar modde beca beci maincór bou fuain ókkol siñor ói giyói, héndilla maiyafuain ókkolore yó dóri loi giyói de héndilla asé de híyanor fúañtina. Dec bidecót asé de Rohingyar hañsé bisarore faibolla de ar híbare Rohingyare zulum goredde hínore bon goríbolla yó aros goijjé. Yían óiye de Maungdaw Hawarbil report. Arakan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehé dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum.